Den sentido ku komo minister di Ekonomia mi sa ki impakto esaki tin. E inflashon ta bai bai skyrocket pasobra esaki ta bai wòrdu doorberekend, dus prijsnan ta bai subi pa via di e tipo di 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 desaroyonan aki. Ta desaroyonan internashonal. Nos ta wak kiko ta sosodiendo riba merkado internashonal. Ayera prijs di barí petrol 120 dòler. Goldman Sachs a predict ku nan ta bai nan ta mira e prijs subi te 140 dòler. Dus e proyekshonnan internashonal tampoko ta positivo, dus ku prijs ta bai baha a korto plaso. Union Europeo of e paisnan, e lidernan di Union Europeo laga sa ku pa fin di aña segun mi nan ke redusí e kompra di di 1.5 mion barí di petroleo pa pa dia di Ukrania ku ta bai tin otro impakto riba e prijs. Dus e e e ban pone e vooruitzichtennan no ta positivo. Nan no ta algu ku nos tin den nos man. Ta riba merkado internashonal nos ta kumpra gasolin ku diesel, anto esei ta reflehá su mes den e preis lokal. Nos a hasi, m'a anunsiá algun siman pasá, m'a bai un konferensia di prensa bisando ku nos tabata bezig ku diferente kalkulashon pa buska un alternativa pa, ya, pa tòg buska un manera pa apsorbá un parti di oumento aki. I nos a proponé, despues di hasi vários kalkulashon, un alternativa na CFT i e konseho ku nos a haña bèk ta unu negativo. Nan ta bisa, ya, si bo ta hasiel, bo tin ku hasié for di otro otro fuentenan. Esei, por ehèmpel, ta posibel si bo ta bisa, okey, bo ta hisa un BBO òf un inkomstenbelasting pa bo haña fondo pa bo paga, pa bo baha, kubri e redukshon. Pero nos sa ku esei tampoko no ta un opshon pasobra tur kaminda ku bo bai bo pone e tur hende ta teki nan kaba. Dus niun kaminda no tin espasio pa oumentá e gastunan. Esei ta un situashon preokupante i p'esei nos ta spera tòg ku di parti di CFT nos lo haya un mihó koperashon riba e tópiko aki, sabiendo ku nos ta den ainda rekuperando, sabiendo ku ku nos no tin influensia riba e preis i ku dor ku nos ta importá tantu kos di afó e tin un impakto mayor riba ful nos ekonomia. I ta tòg, ya, mi tin ku bisa tòg ta disappointing ku nos no a haya ban pone oido einan, mientras ku nos a hasi tur nos ehersisionan i demonstrá pakiko esaki por ta un un opshon. I awor aki nos ta bezig ku otro alternativonan, otro otro kálkulonan pa wak si nos por logra na konvensé CFT pa permití e kambionan aki. Si bo disidí di hasié tòg kontra konseho di CFT, bo ta haya bo e ora dia di mañan ku bo mester di bo sosten di likides, ku bo ta haña un konseho negativo, esei lo nifiká ku gobièrnu lo por default e ora, por ehèmpel riba kontraktnan di komersio, riba kontraktnan di hür, por ta asta salarionan, i esei tambe ta un situashon manera ta bisa na hulandes onwenselijk, un situashon ku bo no kier ku un pais ta kuminsá default. Dus e espasio finansiero no t'ei. Esaki ta un e ta un diskushon cash flow situation i e ta e ta disappointing.